Qanorooqareermat maanna ukiut tamarluinnaasa pisartoq inuppassuarnullu pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq sammissavarput, tassa aavartarneq tuttunniartarneq. Qularnanngitsumik angerlarsimaffippassuarni tuttuneqaat mamarsaatigiluarneqaqattaaleruttorsimassapput ilaa. Ilaa. Tassa isersimasoraagut Nikolaj Heinrich 87-inik ukiulik ukiorpassuarni aalisartutut piniartutullu nalunngineqarluartoq. Aammalu ukiorpassuarni aavartuartarsimasoq Aali Pedersen, arnaq inuusuttoq assammik arsartartoq aavarnermut nuannarisalik. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Ja, tassa misigisartakkasi, misilittakkasi aammalu kinguaariinni aavartarnerup pingaaruteqarnera eqqartortinnagit ilanngutassiamik takusaqaqqaalaariarta. Aavartarnerup samminera iluatsillugu nunatsinni piniarnermut allagartamik pigisallit qassiunersut misissussavagut. Tassami tuttunniarsinnaanermut unimmanniarsinnaanermullu pisortaniit akuerisaassagaanni piumasaqaataasarmat piniarnermut allagartaqarnissaq. Nunatsinni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai malillugit 2024-mi sunngiffimmi pinialussinnaasutut allagartallit 4727-usimapput. Inuussutissarsiutigalugulu piniartut 2065-iusimallutik. Uani titartakkami erserpoq sunngiffimmi pinialuttartutut allagartallit ukiut 20 ingerlanerini 31 procentimik ikileriarsimasut. Taavalu inuussutissarsiutigalugu piniartutut allagartallit 18 procentimik ikileriarsimallutik. Illoqarfiit nunaqarfiilu ilanngullugit qimerloorutsigit takuneqarsinnaavoq nunatta avannaa piniartoqarfiunerpaasoq, tassa inoqqortussuseq malillugu. Assersuutigalugu Uummannami nunaqarfiinilu innuttaasut 22,8 procentii sunngiffimmi imaluunniit inuussutissarsiutigalugu piniarsinnaanermik allagartaqarput. Piniartoqarfiunerpaap tullerivaa Upernavik taassumalu nunaqarfii. Tassani innuttaasut 21,4 procentii allagartaqarput. Nunatsinni sumiiffinni piniarnermut allagartaqarfiunnginnerpaaq tassaavoq Tasiilaq nunaqarfiilu. Tassani innuttaasut 4,5 procentii piniarsinnaanermut allagartaqarput. Nunatsinni ukioqqortussutsip qaffakkiartornera assigalugu piniarsinnaanermik allagartallit ukioqqortusiartortut uani titartakkami takuneqarsinnaavoq. 2004-mi agguaqatigiissillugu 42 missaannik ukioqarsimapput. Ukiullu 20 qaangiunnerini ukiunik tallimangajannik ukioqqortunerulersimapput. Tassa 47 ataatilaarlugit agguaqatigiissillugu ukioqalersimagamik. Piniarnermik allagartallit ukiut tamaasa allagartaminnik nutarterisussaatitaapput 250-imik akiliillutik. Allagartamik nutarterineq amerlasuut sullissivik.gl aqqutigalugu ingerlattarpaat. Tassanilu immersuinermi ukiup ingerlanerani uumasut assigiinngitsut pisarineqarsimasut nalunaarutigineqarnissaat piumasaqaataasarpoq. Soorlu assersuutigalugu puisit, timmissat, niisat, tuttut, umimmaat, ukallit, aqissit, allarpassuillu. Massakkullu takussavagut pisarineqarsimasutut nalunaarutigineqarsimasut ilaat. Siullermik aqissit. Taakku aamma mamarineqarluartut ilagivaat taamaattumillu piumaneqarluartarlutik. 2024-mi pisarineqarsimasutut nalunaarutigineqarsimapput 11.581. Aammattaaq ukallit pisarineqallattaasarput. 2024-milu 1236 pisarineqarsimasutut nalunaarutigineqarsimapput. Umimmaat pisarineqartarnerat ukiut ilaanni annikinnerusarpoq, ukiullu ilaanni annertuseqqittarluni. 2024-mi pisarineqartut 1536-usimapput. Aatsaallu taama ukiuni 20-ni pisarineqartutut nalunaarsukkat ikitsigisimallutik. Piniarnermi allagartallit tuttuttatut nalunaarutigisartagaat naggataarutigissavarput. Titartakkami erserpoq tuttuttarineqartartut ukiuni kingullerni 20-ni ikiliartorsimasut ukiut ataasiakkaat qaffalaartarnerat eqqaassanngikkaanni. 2024-mi pisarineqarsimasutut nalunaarsukkat 12.020-usimapput. Erseqqissaatigineqassaarli 2024-mi kisitsisit saqqummiunneqartut suli inaarutaasuunngimmata. Tassa suli kisitseqqissaarneq ingerlammat. Taamaattumik kisitsisit kingusinnerusukkut inaarutaasunngorunik allaanerulaarsinnaaneri ilimagisariaqarmat. Imaallaat aamma paasisaqalaarpugut kisitsisinik. Ja. Nikkulaat apeqqutigeqqaalaarusupparput siullermik. Aavaqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa eqqaamasaqarfigeqaara. 1940 kunaaneranni aavartut utaqqisarpagut nunamut uagut taamani meeraalluta. Kisianni Nuummut nuukkatta 1950-imi. Taava 1953-imi pavunngarsuaq nunatsimaanna aavaqqaartumik ilaanikuuvunga. Taamanikkut ataataga tappavunga aavariarnialerami oqartariaqarpugut immaqa kangerluup ilisimannittuinik, ilisimannilluartunik Qoornuminngaanniit ilassarsipput. Taava Qoornormiut taakku ilassarsiatta utoqqasaanngoreersut aavartartoqarsuit sumut aavassanersugut ingerlappaatigut. Aavarpugut. Aavavilluta aavarpugut. Sissaminngaanniit Tunummut, tassa nammatassagut atortugut nassorlugit. Tunummut ingerlavugut sermersuup tungaanut nunarujorujorujussuaq. Aatsaat ualisoq naammassillugu sermip killinganut pivugut. Sermip killinganiikkami qangattaq. Tassa aavartartutoqqannguup qanga inissiffigisartagaat. Taava pequtigut nassatagut tassunga ileriarlugit. Kuussuaq sermiminngaanniit kuuttoq nillertorujorujussuaq ikaarparput naluarluta. Ikaariarlugu sermikkuulluta tappavani sermimi nuisasut nunat ornippagut. Sermikkut tassa pisoruusaarluta. Ualivissoq taarsinissaa ungasiunnaartoq nunamut tulappugut tassunga. Tassani tuttuppugut. Ataatsimiivisuttorsuit tuttut arfineq-pingasut angisat assut kusanartut pisarigatsigit. Tassalu taarsilluni. Taava taarsimmat taanna qangat ornissinnaannginnatsigu tuttutatta amiinik qipiinnarluta nunami innakaaginnarpugut. Silagissuaq, sila nillataarpoq anorlerami. Unnukkut innaratta uikkutta qularput tamaavimmik ulloqissanik uisoq ilavoq. Ilaa taggarikkami. Sumi qaamanermut takusassaqarnani taamaammat silaannarsuit namminneq pigisaat tamakku ersarissigamik. Tassa aavaqqaarninni misigisara taamaappoq. Pavanersuaq nunakkut tunummukaratta kuussuaq ikaarlugu sermimik pigatta sermikkut suli tunummut. Taava serminiittuni nunani tuttuppugut. Aat taamaammat ammukaanneri aamma pisariupput. Ila imarmik aasanna aasanna. Ammukarpugut eqqaamasakka malillugit ulluni pingasuni. Tassa tuttutagut aamma angillutillu oqimaakkamik pingasoriarluta utertartaratta. Nammatagut utertartarlugit sissap tungaanut. Aamma aana alutornaqutaa ulloq kingulleq sissamut pisussanngorlutalu inummik ingiarteqaleratta, inummik takoqqunngitsumik nipaannaa ingiaqatigalugu. Ingiaqatigalugu. Taava taanna sunaaffa ilaqarsimagatta aamma quilertasartumik. Taava oqaluttuassarta oqaluttuarissavara. Taava taassuma katataa ilaa kingullinngoqattaaleriarami nammataneq imaannarlugit ammukarsimagami taarsinissaa ungasiunnaartoq. Taava ataatama oqarfigivaanga aaqqullugit nammatai tuttut ilaa terianniat nereqanammatigit tulukkallu. Taava avakka. Nammallunga aallaruttorlunga malugilerpara malinneqarlunga inummik allamik. Tupalaarama nammaakka ileriarlugit qiviarpara ilaginngisarput. Inuk aavaqatigiinngisarput. Taavaana qanilligaanga. Taava unippunga. Inuk taanna ingerlarujuuginnarami tunginnut. Paasinagulu sooq. Taava uanga eqqaalerakkit ila ullumilu tassa taanna kalerrisareqattaartoq, ila takutikkumanagulu. Kisimiiriarama meeraasallungalu ornissimavaanga. Taavalu immaqa sugaluarnerpaanga. Tikinniinnaraluaraanga, sukangasarfigalugu oqarfigigakku, tikinniinnarumma aallaaseqarpunga uanga, illit aallaaseqanngilatit. Taava unippoq. Uneriarluni isikkuteriarluta immitsinnut tunulluni aallarpoq. Taava uanga immaqa tigoqqeriarlunga aamma arlaannik aasaq quilertassimaarlunga sukkalisaalaarlunga. Kisimiivikkama aamma taarsilivissoq. Taava qiviarpara ungasilaartumik pisimalluni tunulluni ingerlaartoq tunummut. Taava tassa nammaak tigoriarakkit eqqissillunga, eqqissorujussuullunga ammukarpunga. Ilakka oqaluttuutinngilakka. Oqaluttuutinngilakka pisimasumik. Immaqa aamma malugisimanngilaannga. Kisianni quilertakujullunga ammukarpunga taamanikkut. Taava kisianni inuup taassuma tuperput tikissimavaa unnuami. Maluginngilarput, tusaanngilarput aamma paarsaarsimagunaqaaq. Eqqissivillutik sinikkatta. Qujanartumik ilagut marluk umiatsiaamik nukara angajoralu umiatsiaamik sininniariaramik, toqqit eqqaaniit allaasut tamaasa umiatsiaamukaasimagamik qujanartumik. Sunaaffa taanna aamma nalugamikku. Sunaaffa taanna inuk unnuami aamma tupermik pisimavoq. Malugisutigivarput qaatigooqa unnukkut qiialeruma qipineq ilaliunniarlugu ikaakkakku umiatsiaaminngaanniit taanna tigusimavaa. Tassa taamaalilluta uppernarsuaq eqqatinniissimavoq, tikiussimavoq inuk taanna immaqa taggarissimat. Tilliffigisimavaa. Tassa oqaluttuaq taanna piviusuuvoq. Tassa 1953. Taamani aavartunik ilaaqqaarama. Ja. Pavungarsuaq aatsaat nunatani tuttuppugut. Ullut arlallit ammukartariaqarluta. Tassa aavavinneq. Tamatuma kingorna ila tassa aavariartualerpugut Nuup Kangerluanut. Ja, taamatut pajaarlu aavartarluta kisianni taamarsuaq tiffarna tuttut qanilliartorlutik aallartikkamik. Taamanikkulli. 50-ikkut neriartorneranni. Qanilliartorusaarluta taamaalluta aavartarnerput naaliartorpoq. Pavungarsuarunnaarluni, qanilliartorusaarluni kiisa sissaq qulinnguanik killittalerpugut. Tassa taamaappoq taamanikkut aavarnermut angumerilluakkakka. Ukiut tamaasa peqataasaraagut. Aamma nuannertorsuusarpoq misigisaq. Uagut kalaallit inooriaatsitsinnut naapertuuttoq. Aamma timikkut pissatsinnartoq. Taavalu aamma misigisat, qamunga toqqukkat ukiut ingerlanerini utoqqaliartornermut aamma eqqaallattaarlugu aamma allaanngilaq tumisiortakkat. Taamani taamaappugut, pissutsit taamaakkallarmata. Taanna nukipparujussuarnik aamma inuttut eqqarsariaatsimik tunisisarpoq. Aavavilluni aavarneq. Nuanneq. Nuanneq. Takorloorneq. Aili, illit aavaqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigivit? Aavaqqaarpunga aatsaat inuusuttoq silaareerlunga. Meeraallunga illoqqakka uku angutitagut kisimik aavartaramik. Uagut niviaaluit ilaseritinik ajorpugut. Taava aatsaat uku illoqqakka nammineertalermata ilageqqaarpakka imaattumut, Majualamut. Uanninngaanniit nukarliit taakkua pikkugersuarlugu aavariarpugut, weekendi aavariarluta. Pisussuarsuarsuarsuarluta tarrussaalluta utimut. Aavaqqaarnerit suli ulloq manna tikillugu aavarnikuunini pikkunarnerpaavoq. Aamma sisamaraaratta ungasittorujussuarmik. Taava uanga ittangalaakujullugu amatøritaallunga nammaqataavunga iluitsoq nammallugu. Taava taarsiartulertoq quilertoq ersisaqattaalerlunga illoorai aperigaluarpara qimalaarsinnaannginneruvoq aqaguani aallugillu. Naaminnguaq qimatulinik ajorput. Taava tassa aavaqqaarniga unnuaq qeqqalersoq tupermut apuuppugut ullaakkut pisulluta aallaratta. Taakku. Qasitaavillisi. Qasorsuarluta. Iffiaattu. Uanga takorloorfissaqartigilara aavarnikuunnginnama. Uanga. Perlernartorujussuuvoq. Taava tupermut apuukkat uanga perliliivillunga aatsaavissaq misigissuseq pikkunaruloortarami nuannersuarluni. Perlernarlunilu. Iffiat poortat sisamakasiulluta nunguppagut nerersuarluta. Tassa. Immaqa isumalunnerpaasagaluarpoq. Nerilaannginnami. Qasutaavik. Nikolaj, tassa illit oqaatigivat ukioqqortusigavit tuttunniaqataasarunnaarsimallutit. Qanoq ippa tamanna? Tassa ukiorpassuarni ituttut qanilliartorneri aamma malittariakkit, imammut qanilliartorneri. Aamma taanna oqaluttuarilaassuara tassa 50-ikkunni aavartalerpugut, ungarujorujussuaq oqaatigereerpara taanna. Kisianni ituttut namminneq 1960-ikkut aallartinneranni taamanikkut tuttoqanngitaqaaq 50-ikkut naajartornerani avaraangata. Ilungersorujussuarluta aatsaat tuttumik takusarpugut. Kisianni namminneq tuttut takkukkiartorput. Tassa nalunanngilaq takkukkiartorfiit, takkuteqqaarfiit tamaasa ilisimagakkit tuttut pavani Kangerlussuup nunaanni tiffasissorsuarmi immaqa tappavani piaqqiortarsimapput. Taamaalillutik 1960-ikkut aallartinneranni tappavanngaanniit Kangerlussuup timaaninngaanniit tuttut namminneq sassakaasorsuanngorput. Sassakaasorsuanngorput. Taava misigisaqarfigisaqaagut taamanikkut allaat 60-ikkut qiteqqutilernerani 64, 65-iunngikkunik Kangerlussualiarpugut. Takusarlugit tuttorpassuaqarpoq, nipporuup Kangerlussuaq. Taava manna suli inuit eqqaat peqanngitsoq. Kangerlussualiarpugut angallateqarluta, angajaamik angallateqalereerluta. Uppernarsiniarlugu ilumut tuttut immaqa killinganut allaat angutinneqarmat uppernarsivarput. Tassa 64-uunngikkunik 65-imik taavungaartoq namminneq uppernarsivarput. Aavartariaarussimapput tuttut. Immaqa qiniinnarluni qinngusersaaraanni aamma takussaalersimapput nunami. Taamaalillutik tuttut tassa Kangerlussuaq aallarnerfigalugu immap tungaanut sassarput. 60-ikkut qiteqqukkiartornerata missaani. Tassalu sassaraluttuinnaramik siullermik Sisimiut tungaannut. Tuttorpassuit sassakaasorsuanngorput, Sisimiut allaat illoqarfiat tikillugu. Taavani tuttunnianngikkaluarluta angalasaratta 60-ikkut naanerani, 70-ikkoqalernerani. Tassa tuttorparparpassuaqartoq uppernarsarparput sissaq qanittuat aavartariaarullutik pisulaaraanni alakkarterilaaraanni sumi tamaani tuttut. Tassa Sisimiut avannaatungaa taanna taamaalillugu sassaqqaarfigaat. Taava malinnaallutik aamma Kangerlussuarminngaanniit kujammut sassariartulerput. Maniitsup eqqaa periarlugu Nuup Kangerlui 70-ikkut aallartinnerani tikippaat. Tassa tuttut namminneq tappavanngarsuarminngaanniit sassakaasorsuanngorput sinerissamut. Taamaalilluni aavartarneq ilaatigut inummut aamma nukittorsaallunilu pissanganartoq pisariaqarpallaarunnaarpoq. Tuttut qanittuararsuanngoramik imaanut. Tassa taamaalilluni aavartarnerput, uanga ilaannima qaasisarpara, aavavilluta aavartarnerput, tuttut namminneq pajuutigisut illutik aggertorsuummata misigissaarparput aavartarneq. Kisianni eqqaamasaqaakka. Arlalippassuartigut aavartaratta Nuup Kangerluk uaniunnaanngitsoq aamma kisianni maani sinerissap qanittuani soorlu sioqqap qanitaani aamma pavungarujorujussuaq taamanikkut aavartarpugut, taqqavani meeraaffikkut eqqaani. Taamaattumik aavarfigisartakkakka aamma nunat annertugamik. Massakkut pisinnaajunnaarnini. Qamani imminut sarsuallutik, allaanngillat isiginnaartarikka. Ila nunataalu pissutsit. Inooriaaserput taamanikkut. Allaat ajortut isiginnaartarikka. Takorluuleraangakku ukisillunga pissutsit tassa taamaapput. Aavartarneq tuttut namminneq annikillisippaat tuttorpassuanikkami nunarput sineriak tikillugu. Allaat Nuup illoqarfiat tikinnikuuaat 80-ikkut naajartornerani. Nammineq isiginnaarnikuuakka, qinngutini 200-300, qinngortoq sanaartorfiunngikkallarmat. 200-300 missaani inuppassuit isiginnaaraat. Soorlu tassa taamatut tunitsigivoq. Tamatuma oqareernitta aavavilluni aavarnissaq pisariaarunikuuaa. Kisianni soorunami aamma nalunngilara. Aamma oqaluttuartarput inuit pineqartut. Nunatimaanut, nunatimaat qanga takusarsimasartik. Takorloorpallaaleraangamikku tuttunnianngikkaluarlutik ila ornittarsimallugu, takoqqilarusullugu. Tassa tamaanga killinikuuvoq ullumikkut. Aamma kisianni taamaaginnarnavianngillat tuttut, nersutaapput aamma allanngorartut. Aamma qangatut ileqqikkumaarput. Taava immaqa taamanikkut aamma aavarnerit, aavaminnerit pisaleqqikkumaarput. Immaqa ukiut 20-lluunniit 15 qaangiunnerani taamaassinnaavoq. Aali tassa aavartarnerputit. Aavavippisi? Naa. Nikkula oqaluttuaat. Naa. Naa. Uagut immaqa oqarani aavavinnikuunngilagut makkutulli. Una qanittumi kisiat tuttuni ulloq ataaseq nuunuuti misiliitinniarlugu aavarneq taaneqapajaarsinnaanngilaq aamma. Immaminngaanniit tuttut takugatsigu taanna pisareriarlugu tassa misigitinniarlugu misigitikkusullugu taamatut tuttunniarpugut. Kisianni ukutulli naa. Pisorujussuarnissaq. Aavaqqaaravimmi pisorujussuarneqarpoq. Ilaanni pisuttarpugut soorunami ingammik inuppassuaqaraangat weekendini pisunnarsinnaasaqaaq kisianni aamma amerlasuutigut angallamminngaanniit takusarpagut sissami. Immaqa massakkut ila aavartarput tupermilluunniit nassataqarnata ilai tassa weekendini ullaakaallaruni unnuk unnulersuuterlu. Tassa immaqa sissami qanillinikuuneq taanna. Oqaatiginiartarpoq aamma apisimagaangat tuttut ammukakaasartut. Taava ajornannginnerusoq tassami pisaqarnissaq. Immaqami apippat. Uagut. Sissaminngaanniit. Misilittareqalu. Ja. Tassuugu tassa periuserisartakkasi aamma ilaatigut eqqartulaassavagut. Tassa Nikolaj oqaluttuaringaatsiarpaa. Una oqaluttuarilaarusuppara aamma taamanikkut aavartut, ima aavartigisarsimapput. Soorlu uagut meeraalluta immaqa siuligut. Alanngorliatigut qaqillutik umiaq nassarlugu. Pavani alanngorliatik maaniittut tasersuit, tasersuaqarami tappavani iluliarasaartartumik. Tassa tasersuup ilaanut sermik iigartartoq atagami. Massakkut naluara suli akkiartorami sermik akkiartortorujussuugami suli taamaannersoq. Atagami tassuuna umiamik ingerlaariarlutik. Aamma suli tasersuaq alla. Massakkut innaalligissiorfiup Kangerluarsunnguami tasersuata akornanniikkami iluliallit suli aamma tasi alla. Taanna aqqusaariarlugu taava Kangerluarsunnguup tasersuatigut tassuuna imaanut atertarsimapput. Utoqqarmiullu eqqaatigut imta ilaa. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguata qinnguatigut imaanut atertarsimallugu. Tassa taamani taama aavartigisarsimapput. Tuttut pisariaqartittorujorujussuusaramik taamani siulitta. Neqaanilluunniit pingaartinnerusarpaat amia. Taavalu neqaani aamma neqaata tunuani ujallut. Ujallut tassaagamik taamanikkut kalaallit taakku pisariaqartilluinnagaat. Qaannanut amissagunik, umianut amissagunik ujaloriumasaramikku qajannaatsorsuugamik tuttut qussissuineq taasarpaat. Tassa taakkua pingaartittaqigamikkit taamani tassa aavartarput, ilaanni inuup immaqa pissaanera qaangingajallugu. Tassa taakku ilaa taakku pigiumallugit. Neqaa imannassuaq soqutigineq ajorpaat. Tassa aamma amia atorfissaqartittaramikku, tuttut mikinerusut amii meeraagallaratta annorarisarpagut. Taakkua oqortorujorujorujussuusarput. Taava taamanikkut aamma tuttut angisuut amii, oqorutitut, soorlu taamanikkut madrasik peqanngillat. Allineraluit qaaralugit, pisaramikkit, siniffimminnut alliniliussuullugit. Taamaattumik tassa taakku pingaartittorujorujussuusarpaat, tuttut amii ujalugilu. Tassa taakku immaqa tunngaviunerpaallutik taama pilorujorujorujussuaq timersortarput. Immaqa ilaatigut iluaqutigisiminnik. Kisianni tassa aamma soorunami pinerlisoqartarput. Pinerlisoqartarsimavoq piniartuni. Aamma piniartutoqqat ilaata, aavartartutoqqat ilaata oqaluttuuppaanga, aavaqatertik tappavani inuit pingasuusimagamik. Aavaqatertik nissumigut aseruuttoorsimagamik. Aseruuttoorujorujussuarluni pisunik sapilerluni. Taamaalluni tupermi unnuakkunnguup tassa nimaartoq. Oqaluttuuppaanga nammineq ilaata. Unnuakkunnguup nimaarpaluttoq, anniarpaluttoq nissuminik. Tusaasaqalersimapput, eqqaminik soqarpaluttoq. Taava alakkarsimavaat tuttu silatangiuttut tupermini. Tassa pisarisimavaat. Pisareriarlugu ammaramikku, nerukkaanni taasarpaat aqajarugi. Kissartillugu aqajaruanik taanna niua pullattorsuaq poorsimagamikku unnuakkut. Tassa tassuuguinnavik taanna pullattorsuaq aaqqissimagit. Ullaakkunnguup inuttaa pissittuinnanngorluni pisoqqilerluni. Tassa tupigalugu eqqartortarpaat taanna tuttu allaanngilarooq imminut pajugutigisoq taanna ilaat aaqqinniassammat. Aamma uagut nammineq ilatta. Uagut nammineq aanapput. Aanarput aavaqataasimagami taqqavani nunagisatta eqqaani. Aamma pisulluni orlunermini aamma niunik napisimagamiuk aaffarmi tappavanersuaq tippasiinnarmi. Tassa aamma tuttu aqajaruinik taamatut poortarlugu ullunngooq 14 ingerlanerinnaani pisoqqilerpoq. Tassa nakorsaatit pitsassuit taakku tuttu aqajaruit sianiinngiinnarpagut sakkortoorujorujorujorujussuarmik ajorunnaarsipallatitsisarsimasut. Tassa tamakku aamma ilaa aavarneruna imaaginnanngitsoq tassa tuttussuugut, tuttussuugut. Kisianni allanik aamma misigisani misigisaqartitsisartoq. Inuit ilaat aavartut, ilaat inunnik, inuillinikunik naapitsisarput. Soorlu aamma naapitsisartut. Tamakkua ataaseq arlallit pisarsimapput sinerissatsinni. Tamakkuninnga naapitsillutik oqaloqateqartarsimasut aamma ataasiunngitsumik oqaluttuunneqarnikuunngilaq uanga soorlu. Aavarneruna misigisassarpassuarnik aamma imminut tunisisartoq. Pinngortitarsuarmi soqanngitsutut ittumi imminut angalaarneq. Misigisassarsiorneq. Nammineq inuttut timi pissarsiortitaq. Assigiinngitsorpassuarnik misigisaqartitsisarnikuuvoq qanga kalaaleqatitta atortorujorujorujussuunikuuaa. Massakkut tassa tuttut aaginnarianngornikuugamik. Aaginnangianngornikuugamik misigisat tamakku annertunerusumik misigineqassaarput. Kisianni tassa uanga qamani misigisakka aninavianngillat. Tamakkununnga tunngasut. Aili, illit aalajangersimasumik ileqqoqartarpit? Nikkulaap oqaluttuarivaa ileqqoqartarluni. Illit aavaraangavit aalajangersimasumik ileqqoqartarpit? Assut-kina. Kisianni aavarneq tamarmi immaqa allanngorartarpoq. Aamma sumiiffiit assigiinngitsorpassuit ornittaqattaartarpagut. Ilaanni aallariartortarpugut suli aalajangerpallaarnatik sumunngassanerluta. Tassa soorlu aalajangersimasumik periuseqanngilagut, nuannisarnissaq taava tassami misigisassat ilumoorama aamma pisaqarnissaannaanut ajorami allatut ataatsimoorluta nuannisarneq qasorujussuarnik timersorneq soorlu. Ilaanni angallamik sinittarpugut, ilaanni tupertarpugut, ilaanni ullut arlallit, ilaanni ulloq ataaseq. Aalajangersimasumik periuseqanngilagut. Una misilissaviuk? Aap. Tuttu frikadelle. Iffialerlugu. Aap. Tassa illit misilikkusuppat tuttu frikadelle. Frikadelle. Suminngaanneersoq? Tassa anaanama sanasimagamiuk tuttu frikadelleliorluni paarnani aamma akoqarpoq. Ja. Misililaarusullugu. Maamma. Tuttuneqaaq. Paarneqarpoq aamma. Mamaq. Ila. Pisat. Uanga aavarnikuunngilanga. Kisianni ilaa tassa immaqa ukialerpat, apippat. Misigerusunnarpoq. Ila. Aqaguunerpoq. Misigerusunnaqaaq. Aamma arnaannaalluni nuannertorujussuusarpoq. Soorlu nuannernerusartoq. Ersikujulaa. Mamarsuarput uku. Ila, alutornaqaaq. Assut, alutornaq. Nuliara tuttuneq qiliulersoq anivunga. Ulloq qanunngooq inuit imaannaanngitsut marluk pulaarniarmata iggakka. Tuttutorniassimmatagooq. Dejligt. Tuttummiut mamartut. Ila. Suliarisarpisi ilissi tuttut neqaat? Ilaasa agguarartarpaat. Assigiinngitsunik suliarisarpat panertillugit, sullugit, Aili. Uanga hakkerisarpunga ternit, taava steakiliassat, suppiliassarpassuit. Mamarinerpaarpaasara suppiliassat pingaartinnerpaasarpaat. Taava panertitsisarpunga kisianni proffituunngilaq maskiinamik Nuummiutuunerusoq. Taava tingui anaanama angerlaateqqusarpai. Taava oqaa pingaarnerpaasarpoq aamma panimik mamarinerpaarpaasaa. Oqaa. Taava oqaliornikkaasorujussuuvunga suppillugu uummataalu. Ja, anaanaga aanaakkukkalu frikadelliliortarpugut taava tinguanik tingulialiorlutik. Uanga suli tassunga killippallaannginnama. Tingulia. Kisianni agguaattarpakka aanaanna tingukujuit tamakku. Frikadelliliassat. Anaanama. Atorluartarpasi. Ilissi aamma atorluartarsimassavasi tuttut? Atorluartaqaarput tassa taamanikkut aavaraangatta, ila anorimut allaat naalagaliuuttaratsigit. Taamaattoq oqqummut, anoq oqqummukarlugu ingerlagut tuttumik takunissamut naatsorsuutigisinnaanngilarput. Uagut naammagisatsinnik peqartarsimagatta. Taava tuttut sorlugissorujorujussuugamik. Taamaalillutik qaninngikkaluilluunniit sikki naasaramik. Taamaattumik aavarluni oqqummut pisunneq isumaqarpiarneq ajorpoq. Tassa assumut imaluunniit anorit assungajallugu. Soorunami makkua tuttut najugannaapput aamma naalagaasartorujussuugamik. Tuttut aamma najugannaaqartaramik neriniarfigisaminik allanillu. Taamaammat taakkua assungernaveersaarlugit orninniaraanni ila oqqungersoqqaartariaqartarput. Taamaaliunngikkaanni tuttut tassaniittut kalerrissinnaasaramik, tipimik naasaqarlutik allatulluunniit taava qimariissavaat. Kisianni kalerrinaveersaarlutik oqqungerlugit ornikkaanni oqquininngaanniit tassa tamaaniittarput. Tuttut tamaaniittarput. Tassa tamakkua tamarmik ilinniagassaapput inuusunnermiit. Utoqqaat ilitsersuutaat pissutaat, pissusilersuutaat. Tassa taamanillu uagut pingaartittorujorujussuullugit tamakkua ilinniartarpagut. Piniarneq imaannaannginnami aamma piniagassat ilaat silatorujussuusaramik. Allaaneq ajoramik sumi arlaannik pisussamik ilimasullutik ilaat qinertorujussuusarput tuttut. Taava tappissorsuugamillu arlaannik aalariaallattoqarpoq ungasikkaluamik tassa isikkusertarpaat. Sumorujorujorujussuaq ukkusillutik isigisarpaat. Qanoq pisoqaqqinnissaa utartut ila silatuunukua taakkua nersuutit. Taamaammat nuannariinnarlugu angalalluni ornillugit, taanna isumaqarneq ajorpoq. Ileqqulersuutit, utoqqaat ilitsersuussutigisaat tassa tamakku maliniagassaapput. Massakkut taamaappallaarunnaarput tuttuninnermik sineriak tamarmi. Taamaappallaarunnaarput piniartartut. Imminut isumannguartut atorlugu pisalerput. Taamaattumik Aamma arlaatigut immaqa tutut ajornarsaqqippata. Periodit tamakkua qanga atuussimasut aamma ilinnialaartariaqalissavaat. Pingaarutilerujorujussuupput. Taamaasillutalu tassa nuannivissumik misigisalersaartilaarpagut aavartartut aamma imaluunniit Nikolaj Heinrich tassa 87-inik ukiulik aavallammassuusimasoq maannalu utoqqalilluni aavartarunnaarnikoq aammalu Aili Pedersen timersortartutut nalunngineqarluarpoq aavartarlunilu. Imaallaat aamma eqqartuilaarpugut aavartarnermut tunngasut. Ila, assut takorloorinnarluta aamma oqaluttuat. Ilumut. Ja. Qujanarlu isiginnaarassi, tulliani sisamanngorpat aallakaatitseqqikkumaarpugut.